Чӑваш Енри волонтерсем дронсем асӑрхаман хӳтлӗх каррисем ҫыхма вӗреннӗ. Вӗсене йышлӑ ӑсталаса фронта илсе ҫитерме васкаҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене пулӑшас туртӑм республикӑри чылай ҫынна пӗрлештерет. Пысӑк хуласенче те, пӗчӗк ялсенче те маскировка сеткисем хатӗрлекен пунктсем ӗҫлеҫҫӗ. Хӑй тӳпине хывас текенсене вӗрентме тата кирлӗ материалсемпе тивӗҫтерме пултараҫҫӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи чиркӳ картишӗнче иртен пуҫласа каҫчен ӗҫ вӗрет. Ҫыхӑ хыҫҫӑн ҫыхӑ кӑмӑл тӑвакансем салтаксем валли хӳтӗлев каррисем ӑсталаҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе студентсем, тивӗҫлӗ канурисемпе усламҫӑсем пурте пӗр тӗллевпе чӑмӑртаннӑ. Ҫывӑх ҫыннисене ҫар операцине ӑсатнисем те ӗҫе хастар явӑҫнӑ. Кашниех салтаксен пурнӑҫне упраса хӑварассишӗн тӑрӑшать. Ирина Артемьева Донбасра шӑллӗне ҫухатнӑ. Ҫавах та ытти пин-пин ҫӗршыв ывӑлӗшӗн пӑшӑрханса хӳтлӗх карри ҫыхма ҫӳрет. Муркаш районӗнчи Нискасси ялӗнчен кӗҫӗн шӑллӑм Павел Сергей Геннадьевич пуҫне хучӗ. Анчах та вӑл яланах пирӗнпе пӗрле Раҫҫее хӳтӗлес тесе тӑрӑшрӗ ӗнтӗ. Эпӗ те ун ӗҫне малалла тума тӑрӑшатӑп, туса пыма тӑрӑшатӑп. Ун ячӗпе, мӗнпур ҫӗршыври хӳтӗлевҫӗсен ячӗпе вӗсене мӗнпе те пулин пулӑшас тесе тӑрӑшатӑп. Вӑхӑт тупӑнать, мӗншӗн тесен ырӑ ӗҫ тумашкӑн чун хавалӗ пуль вӑл, чун апачӗ тесе те калама пулать. Маскировка сеткисене фронтран ыйтса янипе ӑсталаҫҫӗ. Вӗсем салтаксен вырӑнӗсене тата ҫар техникине тӑшманран сыхласа хӑварма кирлӗ. Хӳтлӗх карри ҫыхакансем республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пур. Ватти-вӗтти ку ӗҫе хутшӑнать. Ялӗ-ялӗпе пуҫтарӑнса ӗҫлеҫҫӗ, кам мӗн пултарнӑ таран тӑрмашать. Зов Чӑваш ыркӑмӑллӑх фончӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ҫак ӗҫе йӗркелесе янӑ. Халӗ ял-хуласенче 30 ытла мастерской ӗҫлет. Ҫыхма вӗрентессине тата кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерессине фонд хӑй ҫине илнӗ. Эпир материал паратпӑр. Материал хатӗр материал паратпӑр, каснӑ материал паратпӑр. Вӗсем кайран вара каялла тавӑрса параҫҫӗ. Ҫав сеткӑсем, хатӗр сеткӑсем пирӗн салтаксем патне каяҫҫӗ. Вӑтамран пӗр пункт плетения кунне пӗр сетка ҫыхать. Дронсен вӑрҫи пынине тӗпе хумалла, ҫавна май хӳтлӗх каррисем те шанчӑклӑ пулмалла. Маскировка ҫӳлтен е аякран курӑнмалла мар. Кунта тавралӑхпа пӗр тӗслӗ пулни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ал айӗнчи пусма та ҫырлахтармасть. Вӑл йӑлтӑртатать, ҫумӑр айӗнче нӳрленсе пӗтет, ӑнлантараҫҫӗ волонтерсем. Ҫавӑнпа ҫӑмӑл сетка тата хальхи йышши спанбонд усӑ кураҫҫӗ. Хӳтлӗх каррине ятарлӑ майпа ҫыхаҫҫӗ. Вӑл ансат пулин те Хӑнӑхмашкӑн схемӑпа ӗҫлеме тивет. Ҫапла майпа хӳтлӗх каррисем салтаксене йӑтса ҫӳреме меллӗ пулаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли, вӗсене дронсем асӑрхамаҫҫӗ. Ҫакна ятарлӑ конкурсра ирттернӗ тӗрӗслев те ҫирӗплетсе панӑ. Куҫпа тӗрӗслесе кӑна мар, тӗрӗслесе. Ак дронсен камерисем пур вӗт-ха, унта метод Фурье теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫав методпа тӗрӗслеҫҫӗ. Дронпа ҫӳлтен курӑнать-и хӳтӗлев карри, курӑнмасть-и? Вара ҫав методпа тӗрӗслесе пирӗн сеткӑна 10 балран 10 балл йышӑнтӑмӑр эпир. Сеткӑсем, хӳтӗлев каррисем хӑрушсӑрлӑх енчен тивӗҫтереҫҫӗ. Ентешӗсем ҫыхса панӑ хӳтлӗх каррисене фронтри салтаксем уйрӑмах хаклаҫҫӗ. Кашни маскировка ҫӗклемӗ ӑшне волонтерсем кучченеҫ хума тӑрӑшаҫҫӗ. Чей, кофе е пылак ҫимӗҫ тата, паллах, Ачасен ҫырӑвӗсем ҫар ҫыннисене хавхалантарасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Солин.